ngwipyaw ai, a lu ai, chyeju manap rai u ga, jahpawt kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, mungga pinra kaw na yawng hpe Merry Christmas ngu nna hkap tau hkalum la ai law. Jahpawt gaw wenyi a hpang jahtum na asi rai nga ai, asi jahku a lam hpe myit yu na matu re. Dai asi jahku gaw tinang a myit hpe hkang lu ai lam ngu ai re. Chyum laika hpe shawng hti na, Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 22, 23. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang a myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai. Dai lam hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ya, ndai wenyi a asi jahku gaw tinang a myit hpe tinang hkang lu ai lam ngu ai, ndai mung wenyi a asi, grai ahkyak ai asi langai mi rai nga ai. Ndai tinang a myit hpe tinang hkang ai nga gaw hpa baw re ta nga jang e, n hkru n kaja ai de n du mat wa hkra hkang ai, mai kaja hta hkawm sa nga lu hkra hkang ai. Bai na lam mi hku gaw hpa baw re ta ngu jang e, hkum shan a marin marit ai lam, hkum shan a sharawng awng ai lam hpe hkum pat kau lu ai lam, hkang kau lu ai lam, ngu ai rai nga ai. Ndai hte matut nna, 1 Korinhtu daw kaba 7 kaji 9 hpe hti na. Rai timung, n sharang lu yang gaw hkungran mu ga, kaning rai nme law, katu kahtet ai hte hkungran ai gaw grau kaja nga ai. Anhte shinggyim ndai, shinggyim masha re ai majaw, tinang a hkum shan a katu kahtet ai lam, ndai hpe anhte hkang kau lu na matu gaw, hkungran ai kaja ai, ngu nna kasa Pawlu sharin ya ai. Dai re ai majaw, ndai hku hkungran ai ngu ai gaw, tinang a hkum shan a katu kahtet ai hpe mung ndai yubak lam de n du mat wa hkra makawp maga kau dat ai lam rai nga ai. Dai majaw, hkungran ai ngu ai, hkungran num hkungran la shada, grai manu shadan ra ai, grai tsaw ra ra ai, ndai hpe anhte manu shadan ra ai re. Anhte gaw ndai hkungran ai ngu ai hpe sadi dung na, ndai mung tinang a myit hpe hkang ai lam rai nga ai. Hkungran ai lam hpe n gawn n sawn rai nna, kaga num kaga la hte hpye ai amu bai galaw mat wa yang mung, yubak lam bai hkan mat wa ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ndai kaw sharin la na lam gaw, hkungran ai ngu gaw, tinang a hkum shan a myit katu kahtet ai a matu, hkang kau lu na matu re ngu hpe myit dum la ra ai re. Ndai gaw nambat langai hku na anhte matsing da ga i, lahkawng hku na gaw, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 25 hpe hti na, shinggyawng poi hta hkying hkat ai ni gaw lam shagu hta htang gam nga ma ai. Shanhte gaw hten byak chye ai janmau lu la hkra sharang ma ai. Anhte chyawm gaw hten byak n chye ai janmau lu la hkra sharang ga ai. Ya anhte mungkan ga ntsa gaw ginsup poi ni law law nga, gat shingjawng ai wa matu mung, amu ari kagat shingjawng na she, mana ga hkam sharang na she, kumhpa lu ai. Rai timung, kumhpa ndai gaw hten mat mai ai, za mat mai ai kumhpa sha re da. Dai majaw gaw, tinang a myit hpe hkang ai, i, hkum shan a ra marin ai lam hpe ndai hkang lu ai lam, mai kaja ai kaw hkawm sa hkra hkang lu ai lam ngu ai ndai gaw, htani htana hte seng ai, kumhpa lu la na matu anhte hkawm sa ai re ngu hpe, kasa Pawlu sharin ya ai lam rai nga ai. Masum hku na gaw, ya anhte ndai shata lahkawng masum tsun jahta wa ai wenyi a asi ngu gaw, tinang na tinang si wa lam n rai. Ndai wenyi a asi mahkra gaw, Karai Kasang kaw nna, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi hku na anhte hkam la nna, lu la ai wenyi hte matut ai n mai ai, ndai gaw matut nna ndai asi ni hpe anhte gaw si wa ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte mungga madat nga ai ni yawng, wenyi a asi hpe si ai ni, Karai Kasang hte matut ai ni, chyoi pra ai wenyi a lam woi hpe hkam la ai tai shajang ga, ngu na mungga hpe hpungdim da ai. Chyoi pra ai wenyi, anhte a asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai wenyi matu up hkang re. Chyoi pra ai wenyi. Chyoi pra ai wenyi, anhte a asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra. Chyoi pra ai wenyi. Chyoi pra ai wenyi matu up hkang re. Chyoi pra ai wenyi matu n lawm yang, ngai galaw ai lam yawng chyasi ra. Chyoi pra ai wenyi nang up hkang yang sha, hkrung ai sakse ngai hta mu lu na. Chyoi pra ai wenyi. Chyoi pra ai wenyi matu n lawm yang, ngai galaw ai lam yawng chyasi ra. Chyoi pra ai wenyi nang up hkang yang sha, hkrung ai sakse ngai hta mu lu na. Hkrung ai sakse ngai hta mu